Assalamualaikum, hari ini Acil mau berbagi sedikit info tentang mesin LG 2 tabung keluaran terbaru dengan tipe P905 RTB. Kapasitasnya itu 9 kilo untuk pencucian dan 6 kilo untuk pengeringan. Nah, sama seperti mesin cuci yang terdahulu, keluaran dari LG juga. Dari bodinya itu, dari depan sampai bawah itu sama, yang katanya mepet dengan lantai agar tikus tidak mudah masuk ke bawah mesin cuci dan menggerogoti kabel dan lain sebagainya. Nah, tampilan depan sama, dia ada saluran untuk mengisi air ke pencucian dan juga pengeringan seperti ini. Ini adalah water selector. Kalau kita mencuci itu, kita pilih tombolnya yang di sini, maka airnya akan keluar lewat bagian di bawah sini. Tapi ketika kita melakukan pembilasan, maka airnya itu diarahkan ke tombol ke sebelah kanan. Nanti airnya akan keluar pada lubang bagian ini. Nah, setelah itu untuk tombol-tombolnya sama seperti yang dulu, tidak ada perubahan sama sekali. Ini adalah tombol waktu pencucian, ini untuk jenis pakaian yang dicuci, ini adalah tombol untuk membuang air yang kotor, dan ini adalah tombol untuk waktu pencucian. Nah, kita mulai dari sini tadi ya. Kalau kita mau nyuci, tombolnya di sini, tapi kalau kita membilas dipindahkan ke bagian sini. Untuk pencucian sendiri, dia waktunya 35 menit. Dimana nanti saat kita arahkan ke menit 35, di sini akan terjadi pencucian sebentar sekitar 3 menitan. Terus dia akan terjadi perendaman, terjadi pencucian lagi sebelum perendaman, pencucian sekitar 3 menit lagi, direndam, terus ada pencucian sebentar, direndam lagi sebelum angka 15 ini masih direndam, dan mendekati angka 15 ini akan terjadi pencucian hingga selesai. Untuk tombol jenis pakaiannya ini, kalau pakaian sehari-hari saja kita pilihnya tombol yang normal, tapi untuk mencuci kain yang berat seperti jaket jeans atau celana jeans, kain-kain yang berat itu kita pilih tombolnya yang strong agar memaksimalkan pencucian pada pakaian kotor. Nah, untuk yang ringan, wool, sutra, dan lain sebagainya, jenis kain yang ringan kita pilih yang gentle. Terus di sini ada tombol untuk membuang air kotor. Kalau mau membuangnya, kita arahkan ke sebelah kiri. Maksudnya sebelah kanan. Terus di sini ada tombol, ada pemberitahuan setelah air dibuang, maka tombol harus segera dikembalikan ke normal kembali ke posisi pencucian. Dan ini adalah tombol waktu yang kita pilih untuk melakukan pengeringan pakaian. Terserah kita mau berapa menit, 1 menit, 2 menit, 3 menit, itu terserah kepada kita sendiri. Nah, untuk bagian dalamnya itu sendiri, mesin cuci LG ini itu memiliki yang namanya rel jet pulsator, sama seperti keluarannya yang terdahulu. Ini gunanya untuk memaksimalkan kinerja mesin cuci. Yang 3 ini untuk memaksimalkan kinerja mesin cuci, menghilangkan debu, tungau, kotoran dari pakaian kita. Nah, dan ini namanya adalah push tree. Push tree ini fungsinya untuk melembutkan pakaian kita agar tidak kusut saat disetrika. Karena kan saat kita pencucian itu biasanya baju itu akan sering melilit. Nah, saat kita mau menyetrika nanti akan susah, bukan susah yang terlalu susah sih, akan sedikit kesulitan, lebih kejam, kita akan memakan waktu lebih lama karena pakaiannya terlalu kusut. Dan kita akan beralih ke mesin cuci yang katanya menggunakan teknologi Winjet Dry. Untuk pengeringannya ini kapasitasnya tadi 6 kilo, sedangkan untuk pencuciannya kapasitasnya adalah 9 kilo. Nah, untuk tabung pengeringnya ini sendiri yang katanya menggunakan teknologi Winjet Dry, dia itu membuat pakaian kita itu katanya lebih kering tapi tetap segar dan mudah untuk disetrika. Seperti ini ya. Dia juga katanya teknologi Winjet Dry ini menjaga
mesin cuci kita, terutama pada bagian pengering karena dia letaknya di sini, itu agar tidak mudah ditumbuhi jamur dan menjaga kelembapan mesin cuci kita agar tidak mudah berjamur, bukan tidak bisa berjamur ya, tapi tidak mudah berjamur. Terus pada bagian tutupnya tadi dia ada lubang-lubang seperti ini, biar angin yang masuk ke dalam itu maupun angin yang keluar itu membantu kelembapan mesin cuci kita. Nah, teknologi ini itu membuat angin dari dalam saat mesinnya berputar keluar, terus melalui tutup pada bagian ini juga ada lubang-lubangnya. Pada bagian pengeringnya di sini juga ada lubangnya. Nanti kalau kita kalau kita melakukan pengeringan, maka angin yang dihasilkan dari pengeringan ini akan keluar lewat tutup bagian dalam terus ke sini. Nah, ini itu adalah, kalau Acil bilangnya itu untuk ngepres cucian. Fungsinya itu biar cucian kita kepres dan benar-benar air yang ada pada kain itu terbuang dengan sempurna seperti ini ya. Jadi misalnya kalau kita putar nih seperti ini, maka akan terasa ada angin yang keluar dari celah ini. Nah, seperti ini. Dia itu suaranya tidak berisik. Ini juga katanya hemat listrik 20% dibandingkan mesin cuci yang lainnya. Dia benar-benar nggak bising ya. Untuk mesin cuci LG ini yang sistemnya pengeringnya ini beda dengan merek sebelah yang Acil gunakan dulu itu 8,5 kg. Itu pengeringnya berisik. Kita nyuci di dapur sampai ke ruang tamu itu kedengaran bunyi pengeringnya itu kedengaran benar-benar berisik. Tapi untuk ini alhamdulillah tidak berisik. Tapi kalau untuk bak pencuciannya itu kurang lebih sama aja untuk suaranya. Nah, sekian dulu sedikit info yang bisa Acil bagikan mengenai mesin cuci LG terbaru 2 tabung dengan tipe P905 RTB, kapasitas pencucian 9 kg dan juga kapasitas pengeringannya itu 6 kg. Jangan lupa subscribe atau like, dan jangan lupa juga tinggalkan komentar karena Acil baru memulai di YouTube channel Acil ya. Semoga bermanfaat.